Универсаллӑ электрон карттӑсемпе республикӑра пурӑнакансем усӑ курма пултараҫҫӗ ӗнтӗ. Хальлӗхе унпа транспортпа ҫӳреме ҫӑмӑллӑхсем кӗртнӗ. Ҫапла майпа Шупашкарта тата Ҫӗнӗ Шупашкарта кашни ҫул ҫӳревшӗн пӗр тенкӗ хула ҫывӑхӗнчи пуйӑспа ҫӳреме кӑмӑллакансен кашни ҫухрӑмшӑн 30 пус перекетлеме пултараҫҫӗ. Республикӑра апрелӗн пӗрремӗшӗччен универсаллӑ электрон карттӑна тӗрӗслесе ҫирӗплетмелле пулнӑ. Ҫак ӗҫе самай иртерех пурнӑҫланӑ. Февральтех вӗсене Мускава тӗрӗслеве илсе кайнӑ. Карточкӑран укҫа куҫать, чек пичетленет, пӗтӗмлетрӗ Чӑваш Республикин информаци политикин министрӗн ҫумӗ Алексей Новиков. Чӑваш Енре 458 ҫын универсаллӑ электрон карттӑна илме ыйтса ҫырнӑ. Хальлӗхе 138 карттӑ валеҫнӗ. Унта транспортпа ҫӳремелли ҫӗнӗ ҫӑмӑллӑх кӗртнӗ. Вӑл Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хула транспорчӗн пассажирӗсене пӗр тенкӗ, хула ҫывӑхӗнчи пуйӑспа ҫӳреме кӑмӑллакансене кашни ҫухрӑмран 30 пус перекетлеме пулӑшӗ. Электрон енчӗке хальлӗхе Раҫҫей почтин уйрӑмӗнче, транспорт компанийӗнче ҫеҫ укҫа хума пулать. Ҫитес вӑхӑтра перекет банкне, интернета та явӑҫтарасшӑн. Пассажирсене турттарма конкурс витӗр тухакан харпӑр предпринимательсем, компанисем терминал лартма ыйтаҫҫӗ. Чӑваш автотранс автобусӗсем тата 331-мӗш маршрут ҫинче вӗсене кӗҫех вырнаҫтарӗҫ ӗнтӗ. Студентсем, шкул вӗренекенӗсем тата социаллӑ тытӑмри ытти ушкӑн валли ҫӑмӑллӑхсем те вӑя кӗрӗҫ. Хальлӗхе вӗсене уҫӑмлатман-ха. Медицина пулӑшӑвӗ илекенсем валли ҫӑмӑллӑхсем кӗртме палӑртнӑ. Калӑпӑр, полис вырӑнне усӑ курма пулӗ. Йӗрке тӑрӑх Раҫҫейӗн кашни регионӗнче влаҫ органӗсем ҫак ыйтӑва пӑхса тухса хӑйсен ҫӑмӑллӑхсен переченьне ҫирӗплетмелле. Чӑваш Енре ӑна алӑ пусман-ха. Харпӑр предпринимательсен тӳре-шаран малашне ручкӑпа алӑ пусса тертленмелле пулмӗ. Универсаллӑ электрон карттӑпа усӑ курма пултарӗҫ. Республикӑра пурӑнакансем валли пурӗ 22 пин универсаллӑ электронлӑ карттӑ кӑларма палӑртнӑ. Ӑна илме Ҫӗнӗ Шупашкар, Шупашкар хулисенче пурӗ тӑватӑ ҫӗрте заявлени ҫырма пулать. Вӗсене хатӗрлеме республика бюджетӗнчен 39 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Тепӗр ҫултан вара ӑна пурне те пама пуҫлӗҫ. Илес теменнисем заявлени ҫырмалла. Кун пеккисем халех тупӑннӑ ӗнтӗ. 10,000 ҫын тӗн ӗненӗвӗпе сӑлтавласа электрон карттӑна илесшӗн мар. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Александр Петров.